членнара Питертэн хакалар онно тахсан мероприятие кыттыбыттарын. Онно арай мемориалга элбэх баай фамилиялары көстөр. Арай онно Федоров Никита Спиридонович диэн аахтым. Уонна баран бэйэм бэйэбэр даҕаны итэҕэйбэтим, түргэн баҕайытык кыыспар звоннуубун. Хайа мин папам, папабын буллум диэн. Онтон дьэ кэпсээтим. Бу маннык передачаҕа Питер НВК Саха филиалын передачатыгар Айсена Бурнашова передачатыгар олонно аҕам фамилиятын көрдүм диэн. Оннук гынан дьэ бу кырдьар сааспар ити ити передачаны көрөммүн Ити телевидение баар буолан, ити компьютерынан кэм даҕаны кыратык үлэлиир буоламмын, ол иһин ити бу Айсена Бурнашова передачатынан аҕабын букатын ити букатын кырдьыахпар дылы билбэккэ-көрбөккө сылдьыбыппын сүппүт эрэ киһинэн ааҕыллар киһини буламмын улаханнык биллэн турар бу тележурналистарга олус махтанабын. Билэбин, аҕам 42 сыллаахха 26 июня призывка барбыт Федоровтар диэн быйагы Хунтаар куукунутун быйагы дэриэбинэтиттэн биир ыалтан Федоровтартан үс бырааттыы буолан барбыттар Иннокентий, Алексей уонна Никита. Биир да киһи төннүбэтэхтэр. Аҕам миэнэ кэм үөрэхтээх киһи буолан налоговай агенынан үлэлии сылдьан ыҥырыллыбыт. Оннук гынан кини Пермь куоракка курс младших командиров сылдьыбыт. Ол онтон кыһын бадаҕа декабрь ыйга фроҥҥа бардыбыт диэн бүтэһик хоруо кэлбит. Мамам Николаева Александра Романовна кэпсиир этэ. Дьоннор кэпсээннэринэн эн аҕаҥ Ильмин күөлгэ охсууга кыттыбыт буолуохтаах диэн. Кэлин билбитим буоллаҕына, онно тыыннаах хаалбыт. Октябрь ыйга дылы ол эмиэ бааһыран баран, онтон эмиэ эбиэһэ эриилэспит быһыылаах дальше ол иһин барабын. Уонна уопсайынан биһиги саха телевидениебыт үчүгэй успехтаах уонна аатырар буоллун. Дьэ, урут Сунтаартан төрүттээх Полина Федорова бу телевидение кини олоҕор улахан суолтаны оҥорбутун туһунан бүгүн биһиэхэ кэпсээтэ. Онон дьэ, ити этэргэ аҕа саастаах дьон били көрүү үөрэммиттэринэн көрөллөр. Дьэ, онтон билигин иччэ иччэ дьон холобура бириэмэ суох дииллэр, ол ата бириэмэ сырсыыта курдук. Оттон биһи бу интернет кэмигэр.